We bless your name, we bless your name. Thank you, Lord, thank you, Lord. You are worthy of the Father. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mais batting out me to any of your feet. Hallelujah, God is good. And all the time. And the day that you are. Time you ma. I thought better when the day that you are to earn if you have tonight, my dunga. And for time off with to our oil, my fire. Well, if you feel over I to earn if you have to just go and greet your neighbor and say, neighbor, I'm so happy to see you tonight in the house of the Lord. Hallelujah. Blessed be the name of Jesus. Tu vas t'asseoir en effet. Woo!
Bati Oliva. Oh, Bati Oliva. Siva Iluga. Siva Iluga. Siva Maria, Siva Fimia, Via Lesama, Siva Iluga, Siva Maria, Siva Fimia, Via Lesama, Via Via Leoni, Esema Siva, Valera, Masisia, Yesulo, Via Via Leoni. Listen on tour. Turns out. To
Hele aitse tusa Hele ai Ia via Oh, si, olima, si. Bless Lord, 20th Happy Church. Fight so long. And I said to sigh. And I said to sigh. So say hallelujah. Si, olima, si, oh. From a moon. Yes, Lord. Fight along us.
Yes, Lord. Now, let tua Papa Neina. Trepesere fiafi, hallelujah. Oh, Fevalai. Levani Molimo. Molimo. Let tua Papa Neina. Trepesere. Sataya toile vina, Sataya toile panetana. Oh, condena bandele, sienderabo. You are worthy, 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 Lord. O condera bandere, si condera bandere, mondere, mosoko, curiandere, si condera bandere, mosso, condera bandere,
Sikanderaba, Sikanderabandebo, Sikanderabandebo, Sukanderabandebo. Jesus, we worship you. Sikandera bandera bandera mosso condera bo sakandera bandera siendera bandera bo oh condera bandera si oh condera bandera si sikandera oh, the sound of rushing water. Hear the sound of rushing waters flowing. Oh, the sound of rushing waters flowing, flowing into this place. Oh, dera ba, dera bo, dera ba, dera bo. Oh, dera ba, dera bo. Oh, the sound of rushing waters flow. Oh, flowing in this place. Seeking dera ba, dera bo, dera ba, dera bo. Seeking dera ba, dera bo. Let it flow. Oh, flow, flow, Lord. Flow, flow, Lord. Let it flow, flow, Lord. Hey, dera ba, dera bo. Hallelujah. Seek, dera ba, dera bo, dera si. Your name is the highest.
Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. Your name
cry, holy. All creation cries, say, come on, sing, you are lifted high. Holy forever. Yes, Glory. holy. We worship you, Jesus. Seek and then Aina masai susu afalali. Wabata urufale tosalu urufale. Wala ule suafala mo Yesu Kristo. Hallelujah. You are holy. You are holy, Lord. Epayoe. Epayoe tabaile ya fiafi. We worship you, Jesus. Alaga ya ina watuone na ya fiafi. Hallelujah. We worship you, Lord. Hallelujah. You are holy, holy. Are you Lord God Almighty? Worthy is the Lamb. Yes, Lord. Worthy is the Lamb. You are holy. Holy, holy, holy Lord. What is the Lamb? What is the Lamb? You are holy. Are you Lord God Almighty? Worthy is the Lamb. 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 You are holy. You are holy. Yes, you are. Are you Lord God? Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Amen. Ai ai sono il paio le sue la fine. O te lo la manino ai la fa lo le po. O fe me ave ya tatu mana ova. Ato lu foi te fiwa sa ili po fe pa wa ile tali. Le fa fine na ilole a wala sawa ile tua. Io ame lo fa sara I mo ile fa fine. Ole sa ole ola winga ya sei el pole. Kwa ba ile ya sei se bala malamba. Na ilo hana wala ole atua e malamba ile me ale tsolo loloto. Ai ai foi na fine. Lei sei se malamba ya tsoe.
Ua na o le atua e malama lama i mea nai te ai. Hallelujah. O le afiafi e whamanuia i le atua i ate o mora wa inga. O le afiafi e tu ai mea nana e whaia. Ai te sau e awelo loto i le atua. Le anga wana o le atua. Na te tali i le manaonga na. A whai wale ise a wala. E tā pene ia le wala moe. Hallelujah. A o lau whaalongo o le pōne. Ia e langona o ai o loo wala au i ate oi. The Master is still calling you. Because you know you have a purpose in Him. E te me whapena ana whatau wa aina wa ai ate oi. E te rōrau mi inga e awe i le atua. E ngā le mea le la whaia i tātou e le atua. Hallelujah. Tātou te reo mai e awe se mea i le atua langa o le atua. E whau masolo i me uma. E pau a leo le mea manao i le atua wha mai le atua. O te lea whio i mena whaia i limo tangata. Ai whio ia i to tonu ia te oe. Nega oe o le pale ali. O le galuenga na whaia le atua. So le whiawhi nei. Ia e whaalongo po le alme le wala au le matai ia te oe. The Master is still calling you tonight. O e sau e leis whamo e moe. Te roa e te whai wa umo na whamali e ine le atua lo loto le pōne nei. The Master calling you. Hallelujah. Tapuaia i le atua le ia whiawhi. Listen while you still can hear. Yes, Lord. Listen while you still can hear. The Master's calling. The Master's calling. Listen while you still can hear. Listen while you still can hear. The Master's call. Glory, glory, glory. The Master's calling. Listen while you still can. Listen while you still can hear. Listen while you still can hear. The Master's call. The Master's calling. Listen while you still can. Listen while you still can hear. Listen while you still can hear. The Master's call. The Master's calling. I don't wanna walk away. I don't wanna
Hallelujah. Ia o ta mai le fiafi. Le ia se isi mele li e whamari e ino o mātou lotu. Au e wala uina I mātou I o mātou lava ingoa. E te sila fia o mātou mana tunu tunu. Au le ia fiafi. O mātou whaanongo e wala au I o mātou ingoa. Le ma whai ono mātou whaatilo se awala po se isi lava mea. Se I wanga nāle maa losi whaafowina mai ate oi. O lau agaga wha maa losi. O lea mātou te mana au mia I le whiawhini. Ta halota maa le ia whiawhi e whamanuia. Tapua inga lau whanau malo nuu le nei fiafi. Whamanui ino la mataina se o ino lo whau. O le vi inga le whafo I atu I ate oe. Hallelujah. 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 Awe sau tau lau patipati e vi e ta maa le fiafi. Hallelujah. Whata alofa le lima na iau au tafa. Ya tātou walala mai re lalo whaafitai. Tani tonu le nganga nea fiafi e ia ele whaititia le vi inga. Whamanu lava e whaafo I lo tātou matai siri lang. O nea mano foi un whaiono tātou toi maua. O tātou rufale ai tātou tapua ia te ia nea fiafi. Hallelujah. La mere. Ave e sau taulanga patipati e vi e tama nea fiafi. Hallelujah. Hallelujah. E whaata alofa atu ai. Ele pa ia ma le malu al tātou mawhtanga le fiafi. E so mai o lau sunga le fomai. O le tō whamanino o le fionga pa ia le atua bishop atu maltawai Elia Sarah. E whata alofa atu le fiafi. Sunga I toi ina. Sui tai tai, whai lau tusi. E maisen ma awe se esa sunga I whawhengainga mo lātou whalitua. Ia, batu le au whata alofa le fiafi. Ta alofa atu le swafa maulunga o le tātou li whaolo Yesu Keriso. Me se foi ma ave se esa o tātou mawhtanga nei pō, aleluia. Tono o whamanu ina lo roto nei fiafi. Ia, ere ngātai lea, ia, tā pena mo isi whamanu ianga o lea ngai mai, amene, ia leri. Ia, o whai au tala nei fiafi, ia, e tango I fwai lau tanga. Whai se mere lei e vi, ia ilea tua e wala lau taulanga ma lau sifuruai. Ia leri, wala watu male, whalo alo, ia, au whai ngā ruenga nei fiafi, mo le tātou taulanga. Ia o te tono le upu rawa ia le atua o ina. Le ma whai ono tātou alo mai ai ma le upu o le atua. Amene. Nanga o mea ua whapena ono whamanuia mai ai le atua ia te oe. E te tau fo ona e toi ofo I le atua. Amene. Nanga ana nei ave I le atua. Pe ona e whaalongo nei aso. E toi tupu fo I mea na. Ai a whape maua I tonu o lau atopo o lau tanga. Ia e al te me toi tanga o tua rise meo iei. Ai ave I le atua. E sua ma tafe pere vai nai tonu ia te oe. Ai le ngate leo whaamanianga ia te oe moro lava ainga. Aleluia. Ia su mai le la tātu tātou pesi. Ia nai angai mai la ia lea. E whapena ona lafo lau taulanga nei fiafi. It's the sweetest name I know. I love to sing His praise. I'm gonna bless His holy name. Oh, that is the reason why love so. Because Jesus is the sweetest name I know. Jesus, blessed Jesus. I love I love thy name. I love thy
just the same. Bless His holy name. That is the reason why love is so. Because Jesus, you're the lover of my soul. Let's go higher. Let's go higher. Than Jesus. Let's go lower. Lower. Stop saying time. Let's go lower. Stop saying time. We got the super. We got the supernatural. We got the victory. Oh, the victory. Where you got the victory. Victory is it. Let's go higher. That's our July, my left, and we all stand. Mene whanolo mai lo au ilu manei lau taulanga ne fiafi. La tātou talo. Tamā le ua e sila. Ma ua e whaafonga le taulanga lau whanau ne ia fiafi. Le ua mātou whai taulanga ia te oe i taulanga o viinga. Ao lea fo i lele ia lea wano ma whaiono mātou maua. Mātou te whai taulanga atua ia te oe i fua. O ngā luenga lau whanau lele ia. Mātou tari tonu lava leli e iau whamanianga e le pepelo lau upu leli. Mātou tari tonu e le whaingo fie au wala sa uie e lau whanau. Ai mai se e o loa sa whapenalo mātou ngā lulu e ai. Mātou te whaftai e se ono le mālosi la e whawai e i lau whanau. Lea sa whapenalo mātou maua mai ai whamanianga i e tupe. Yo e ta mai ui ana i titi. O whātoanga o fua mea na mātou maua mai ai e whamanianga. Ta mā le oli lei o mātou loto le whiawhiri lei. Leo lo mātou whai taulanga ia te oi le taulanga o viinga. O le taulanga o fua o mātou maluenga ta mā. Wa umona e awa uina i mātou ta mā. Awa nei o mātou o mai te tono lau whale ma lei o se mea. Aleluia, awa awa uina i mātou se furuari ma le taulanga. E tofo i nā tuai lau a fio le lie. A wae le ma whaiono ma vae. Le alofo lau a fio i o mātou tangata. Mai lava le tai au e o le pō. Mai lava le pō e o le tai au. Aluenga mātou te ala whai ai, tama. Ole leo lo alofo ma lau wanga lei. Au leo mātou whai tau langa ia te o ta mā le sfuruai. O mea ne whawai ai mātou. Yo ta mama to te tonu ele pepelo la wala upu. A fai ma to te tu na atu lo fale.
E whapena o la whau masoloi. E te whamaluia lo mātou wangai atu I whafo. E te whamaluia lo mātou wangai mai sonu. E maluia me e tō ai a mātou whalawa. E maluia me e whitārofi ai o mātou rima. O me e sawa vali ai o mātou wa e te mai maluia. Pe a whai mātou te whaia. E tusa ai le li e ma laupu. Le ua mātou sustai ta mai o wholwholanga. Ta pena la ua fio whamanianga mo mātou a inga. Ai mai se malaonga whapitoa foi. Mo whai o tu ina te tono nei ato. Ta maua e wheta lai la ua fioga. E whapena ana i le taimi. Mātou te mawa ai ai se selenga lea. Ma o le pōla wa nei. Wa mātou whai ai le nei taulanga I le whatua tua. Ma le tali tonu I ato e malaupu. Whamanuia I au tangata. Whamanuia I a tupe mo lau whi au malau aluenga. Ia maua lunga I lau vi inga tamaile nei a fiafi. Hallelujah. Amen ma amen. Awe sau taulanga patipati ni ele atu. Whamanuia le atu ai wala lau taulanga malau sifua ai nei a fiafi. Tu rai mai pen nei a fiafi. Langa e te tau o nei e wha alo le upu o le atua. Hallelujah. Hallelujah. O le upu mai le lo whari o le atua. O le upu nā lea tātou te manao mia I le fiafin nei. Hallelujah. Ia le li. O le o nā wala mai le whi au mo tātou nei a fiafi. Our speaker for tonight. Sunga ia. Toa ina ia whasi o kuso. O kulenga o polmu savai. O ia le o nā wala mai le upu o le atua nei a fiafi. Awe e sau tau longa patipati ata maa nei a fiafi. Stato pese. Hallelujah. How so
Hallelujah, we glory, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, oe. Pena fape fea lau mafutanga male atua ile fiafine yale lau viinga. Te lo foi pola ara wala na esa ile atua ile polne. Te lo foi pola te leo lo ngalala ile atua ile polne. Au te lo foi pola te leo lo atua ile polne. Hallelujah, glory, hallelujah. Aulo nga yoi le mamalu mar pa iyo le tua tonu fali. Hallelujah. Nga yoi le mamalu mar pa iyo le tua tonu fali le pone. Oh, we glory, hallelujah. Oh, we glory, hallelujah. Oh, see Messiah, it's Messiah. Oh, what a give the Messiah. Oh, what a reach the Messiah, it's Messiah. Oh, we glory, hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Glory, hallelujah. Hallelujah. Mana mie le tu o le Paul nei. Malo sa ili mai la nganga o le tu o ya te la to e. E ta pua ili nganga ma le famaoni. Hallelujah, glory, hallelujah. Praise you, Jesus. Oh, we glory, hallelujah. Now, I told one I minute, I want to be say my foul. Tama wanga lalo mato loto ya te oe. E se e whaanu mia I mato lo oli oli. Whaanu mia I mato lo oli oli tama I le pol nei. E ala I le mano le nganga pa ia o lo ia I le pol nei. Hallelujah. E pe lavo tau vinga Yakopo mo oe. So mai Yakopo o te le tua oe se e whamruia mai a tiao. Tama e whapenara mātou tau I vinga i ata oe. Ao mātou ma futa whatasi tama. Olo nei fongo tanga olo mātou iai. Oh, we glory, hallelujah. Tamara mātou sauni e whalonga na upu le pōl nei. Talo nganga pa ie e te umai le whalinga na upu. E te whailo le whine ngalo tama mo I mātou. E te whau ulele ia I o mātou tangata. O na aru le male mana la upu ia te I mātou. Talo awan e se vai pano le whale nei. Whale lave mai ai so senga luenga le pouliuli. O mātou whano longo e whetalai. Oh, we glory, hallelujah. Whau le me whainga luenga. Whau le whafonga o tangata pa ia. Awe sau tau langa pati lo tua ne fiaf. Aftai tatou lalo mai lalo. Awe sau langa pati mo le. Sunga na whaivangili ai leita male. Au. A ona le leile lo mafutanga malanganga pa ia. Mafana lo mafutanga malanganga pa ia. Ona e loa leo le matanga o fio ke riso. Praise the Lord. A ona e loa le matanga o fio ke riso. Ona e aia le ma malu ma le pa ia o le tua. Praise the Lord. Glory, hallelujah. Talo ya tama, fa yo ya tama tama.
Se au maia se tala e whamatala e le winga o le manu lau ti. Whaftai ta maa mo le amanoa. Whai ona utu lai ai e whamalosi a te upo o le tua. Whaftai a uso a whai whiau. Maa lo le ngā lue le ngā ruenga le tua. E le tutusa tātou au unanga i le tua. E tasile mea tātou te loa na wala uwina i tātou e le tua. Praise the Lord. Whamalo e kare sia le taupati i tua le whaiwhi au. Whamalo ngā lue i tua le unanga le tua. Hallelujah. Praise the Lord. Talo na yata mai le mano le nganga pa iyo le tua mai se tala e tau whaamala mango fia ai le manu lau ti. I lau lava whaamalosi a te oe le tātou wainga i le Paul nei. O le whiau e whaingo fia le whiau marasa wali. Ma o te manatu e le fau i a te oe a fionga pa ia le atua. Langa lo pata whaioina au auna le atua. Lo e ngalua i lalo lo tau oe le upo le atua. E manatu la e le fau i a te oe upu ia. Mana fionga pa ia le atua. Awa ngā nei mafutanga, mana nei wha moe. Se o tātou o mai ai, se tu whatasi o tātou loto, ma tātou toso mai lalo le mamalu ma le pa ia o le atua. Hallelujah. Te lo ese le matango fio le atua. Hallelujah. Ese le matango fio le atua le tātou te au aunai ai. Hallelujah. E me tau tia me whaia o tātou atua mo i tātou. Glory, hallelujah. E masaini lana au talo te nofo a maile ie se tolo whapulo o ulu au talo. No amatare na mafono whaia le melea. Ona au tōtuli e feisi tonu hau male ea. E te ua whalongo tua i le mea leo te whaia. So lo te la longa ai le mamalu ma pa iyo le tua. Hallelujah. Praise the Lord. Glory, hallelujah. A mai la tala e whamatala lea ta o matala lea ta olo ta launga. E ai le tamang loa mrona au ahinga. E ai la le povi le tamang loa. O lona ua inga, e tusa e to lima fale o lona ua inga e lata mai le mele no fol tamaloa. Tata no lo leo to ina malo matua. Fa mai le tala to ina lo matua. Te lo e tina. O le a fasi le povi. Nei lona po ina falo longo ai. Ala tu lo tau ya ua inga o le to ina. Fai ai. O whaarongo le toi ina le a whasi le popi. O i whaltai ao le wā, tā pena le toi inga o e tūri le popi e whasi, a mai atu. Watu tū mono na ua hinga. Maritala ale toi ina e lona ua hinga. Whemela tau o iai. So maritala ale a ua hinga le toi ina. Mātou whaarongo le la a whasi le popi, tātou popi, le la a whasi tātou popi. So maritala toi ina vai. E reo statou povi. O le povi a au malau whanau. E reo statou povi. Toi alu tanga te rona hinga. O au roma wauto ina wape a whasi nel povi. O rona winga. E uma wahenga le povi rona wahinga. Sa rona to inga turi le povi. Tuli al to inga le povi e se tolo e whangalo al to inga le povi. Ai pa ulo i le vanu. Whaatu lo maratala al to ina il to lua mana whanau. Mana whanau le tono na whale. Nusa e mo le leia al to sulima. O le luna li il to ina mana lo matua. Mana whanau. Tata uo i lalo e mai le povi. O lo to ina mana whanau e mai le povi. O le vanu le melo pa u le povi. Hallelujah.
Wa fiu le toi ina maloma tu e tau toso le povi. Kau foi se koso mai lua ki kilo mai e mau lunga le mea, mau lalo le vanu, kau koso le povi. Kau ika loma kua vai aku. Se yang ofa yaku ai e longor kako wa inga e kako mai e fasi le povi. Aure ke mangao a e lava kako merkafanga. Hari bukare ma fai koso le povi. Vai aku ar koing, ore apo ri ma fai anga mingoi le povi. Fa mai lo mo tala ale to ina lo tu vai o e mam. Sa oa. Al watu ye to eval au tatu awainga. O mai o tatu povi. Al watu eval au tatu awainga. O mai e toso le povi. E sa oa o tou. E lo se matou povi. O tatu povi. Wa mama la le wingo manu tile ye. Wa fiu le toi ina malama tua mar fa na we tau toso le povi ele mafai. Ma fa faulo e tau na bala aulo na wa inga mai toso le povi. Hallelujah. Praise the Lord. O mai loa o eli mara inga. Wa le fine bala au. E fa mole. E sa o tau. Yang to ina foye matel tele fai tau ta ero to ina. O mai tato o toso povi e sa o to tato povi. E ve to ina. E ngar ko lima ka meki o mai. Kapel karal ko inga soli. E ko sul lima mala fanga. E le fai ko sol povi. Ai ko lima ka ka o mai. Mai lo mana uri e to lima veru tala ta malo. O fe ye ya ba karal to lima le. Te lo e to ina. E la vale le ya matou le povi. Matou ye le fai for ministry la nganga pa ia. Ah. Hallelujah. O le povi wa le vana fia sau lunga le povi. Ar fa lave. E mana ombia na vala ubiria nisi o mai toso le povi. Praise the Lord. Hallelujah. Faya tu lo mana wuli ia. Fa tali atu la ito ina la matua ilalo. E la fatia matou le povi. Tu lo to ina mata po anga luenga to lima le. E vai atu to ina. Walanga mai nei fia tamba. O nei fia la tal pelu. Au tel longa ele o na sau mala o telefone. E lo mai sau pet. E mau tinoa o na mau lo lima lo telefone. Ai le sau pelu o mai. Hallelujah. Praise the Lord. Fa mai la sa luanga tama ile manatu male marfina ngalo tama oltina. Awane mai maua lo vanu. Awane mai maua lo manga. Praise the Lord. Hallelujah. E te tino to lato ina le fainga na wuri ir povi. Ai, watu atama se ina fi sair povi. Na uma sair povi se tu lo penga mal povi. To fulo tangata maranga povi vai dan faingo fi. Amo mai lo lunga mar povi. Praise the Lord. O la po o steak le la lo vanu. La po o ti pong. Hallelujah. Praise the Lord. O si tai mi tato le tinga ono vanu. O si tai mi tato le tinga ono fa fitauli. O si tai mo tato fuli tua mai la wauna le tua ma le kalesia ono fa fitauli. O si voi tai mi atau vai au. Hallelujah. Wala wa ita la unga ile kalesia ono fa fitauli. Ai lo oi. La po yo steak le la revan. Praise the Lord. O la po yo steak le tono fa fitauli. Praise the Lord. Langa fo lungo lau pelu. Sei tu lo sai ma pau. Sai ara pau fa fitauli. Kipi mas steak fa fitauli. Sa lo fa lai ma fa fitauli. Ya ai lo fa fitauli. Praise the Lord.
Hallelujah. O le tātou le mawhai o sa mea. I le nā tūla wharatangata. Tātou te nā mia le nā tūlo le tua. Ma le pa o le tua. Hallelujah. Whamaina tu se Ioane ma sani la evangelia o lam tau pe lua, whai upe lua, ma buanga i le lua. Hallelujah. Whamai wa la stolu, o na whaia i leo tau samaanga i kana i karilaia. Sai ai foi le tinao Yesu. Whamai la whai upe lua, na tala ina foi Yesu mo na soo i le tau samaanga. Na invite Yesu mo na soo. Na awere wala aulia ya Yesu o mai. Praise the Lord. O le au marasa vali mo i tātou le pōl nei. Hallelujah. O te fia la aunga i ate oe i le nofuanga i loa i le tua. Praise the Lord. O le nofuanga i loa i le tua. Te loa a ingo le tua i le pōl nei. I le tau whailo ina. Hallelujah. Le nofuanga i loa i le tua. Lengo nofuanga i loa i le tua. Tātou te waaia i le pa ea mana malu o le tua. O no whanga i loa i le tua. O no whanga i tu tupu ai wawenga. O no whanga i loa i le tua. O no whanga i erisalo tonga o tangata. O no whanga i loa i le tua. O no whanga i waaia i. Hallelujah, papa tiso tangata i le mano le nganga pa i o le tua. Whawhea tātou whale le pōl nei. Whawhea lau sau whai le pōl nei. Praise the Lord. O ei loa le tua e tonu le whare le pōl nei. O ei loa le tua e tonu le whare le pōl nei. Hallelujah. Praise the Lord. Glory, hallelujah. Hallelujah. O no whanga i loa i le tua. O no whanga i oli tangata. O no whanga i fia tangata. O no whanga i vivi tangata i le tua. O no whanga i ngai o iwa venga o le tua. Praise the Lord. Glory, hallelujah. Te loa so se no fuanga i loa i le tua. Hallelujah. Praise the Lord. Pero tono le malu o Solomona. Whamaina ua ai le ao. Hallelujah. Le mawhaia tangata. Ona me vi matutu ono le a. Ono le pa ia. Ma le malu o le tua. Praise the Lord. Hallelujah. Te loa e. Te tono le pōne. Le iso tātou le mana o mia le malu o le tua. Le so tātou le pōne le mana o mia le mamalu o le tua. Le so tātou le mana o mia le pai o le tua. Le so tātou le mana o mia le pai mai o le nganga pai o le tua. Ia te tātou le pōne. E whainga tā. E whainga tā. E whainga tā na e pai le tua. E whainga tā na e na ngona ina le mamalu ma le pai o le tua. E le whainga tā. Whaingo fie ia. Hallelujah. Whaingo fia ia. Nā te tāla o loto, whaingo ngā o lo tangata. Hallelujah. Te tāla o loto i le tua, whaingo ngā o lo tangata. Hallelujah. Te patau lai lau ai, mlau se sila sa taulo. Hallelujah. Tau tau alo tātou li o Jesu Kariso. Le ia sau nia le whaoltanga mo oe mau. Hallelujah. Taime na we whaolonga wa tafe, le whaunga, ma le mano le nganga pa i o le tue tonu ia toe. Matana malingi o le mata. Hallelujah. A matanga o tātou mafutanga, ma tātou whaumai moe. Hallelujah. Glory o te rangona i lava le mamalu, ma le matanga o fi o le tua. Hallelujah. O te whaonga ina le malingi o le mata. Lenga wau la ngona ina. Le sua malie ma le matanga o fi o le pai mai o le nganga pa i o le tua ia tau. Hallelujah. Praise the Lord. Wai la ngona ina, mai whalongo ina, le mamalu o le tua, au e tapuai. A mata mai lava le poa nafi. Hallelujah. Mai lava le taiao na le lai o mai le pōl nei. Ma tau tia le ngā yoyo le mamalu o le tua. Praise the Lord. Hallelujah. Glory, hallelujah. Fa mai le fionga pa ia le tua. Sa tala ina fo i Yesu mo na so. Glory, hallelujah. O le tātou le mawhai o sa mea. Hallelujah. Tātou te mnao mi ai.
na wala aulia le na te mawhaia mea uma. Le olo iai le marasianga, le olo iai le paua, le olo iai le whaunga, le olo iai le mana, le olo iai, haleluia, le whaunga ma le mana e ngau ioi ai so se mea. Tātou tau talai. Haleluia. Na uma le wainga, na tuloa Maria, musu ya Yesu, wa uma le waina. Hallelujah. Praise the Lord. Famai sa ruanga Yesu ya Maria, ele yo lo tuas. Hallelujah. E te ilona mena nga yo ya Yesu. Fa longo Yesu le tala Maria. Famai Yesu ya Maria, ele yo lo taime, ele yo lo tuaso. A fa longo tu na Yesu fa mai Maria, ele au fainga luenga. O le mea e fai mai e fai loa. Praise the Lord. Hallelujah. Te loe, o le si taime ngā ioi mai le tua. Hallelujah, wa lainga ngā ioi mai le tua. Ono wak tātou ngā ioi, e whātino le upo le tua. Whai o ngā ioi mai lo le tua lo le taimi. E ai taime lo taime tau ngā ioi mai ai le tua. Ai wala ngā ioi mai le tua. Langa we whanga ioia le ao le tua. Praise the Lord. Glory, hallelujah. Na ia te oe le pule malemana te whanga ioia i le ao le tua. Hallelujah. Praise the Lord. Whamai le tala Maria, i au auna o le mea e whai mai whai, ngā ioi loi whai. Hallelujah. Praise the Lord. Lo winga whamai Maria, e au whenga luenga, au ne te tua Yesu avanoa. Hallelujah. E sau le pōne i awane te tawhai e tele i la ngona ina mātanga whia o le tua le pōna nafi, awane te tua savanoa le pōne e te arunga ngawai. Awane te tua savanoa e te arunga ngawai. Whairoa. Praise the Lord. Hallelujah. Glory, hallelujah. Praise the Lord. Mai maulau tinga ai ngai a uri la wafu. Hallelujah. Whamanai la wafu. Hallelujah. E te ngona ina le mana o le tua. Tātou mafutanga le whai. Praise the Lord. Hallelujah. Glory, hallelujah. Whamai loa mai Yesu. Whatutumu paita mai. Hale, maa i vai. E ono paita maa ra whatutumu i vai. Hallelujah. Praise the Lord. Na uma o nga yoia au na whatutumu mei ia. Whamai loa mai tala Yesu. Asuroa. Nal pau ala mena na whai le whatutumu. Eri ave ia se waina. Eri ave ia se vine whali wainai. Hallelujah. Praise the Lord. Glory, hallelujah. Pau ala ngā luenga na whai. E rau whainga luenga na whatutumu a paita maia. Asu lorea mare vai. Praise the Lord. Te lo ole vai lea. Ole ata ole upu ole tua. Te loa le upo le tua. E o whatasi le upo le tua ma le nganga pa ia. E le mawhai o nā luesa le upu ma le nganga pa ia. E le mawhai o tawa vai le nganga pa ia ma le upu. E o whatasi le upu ma le mana o le nganga pa ia o le tua. Praise the Lord. I le teimi ana tofo ai. Hale le pula le tau sa manga mai ola. Best le mea. Hallelujah. Praise the Lord. Mana ia le waina. Glory, hallelujah. Praise the Lord. Nā watu o le vai, a inu watu o le waina. Aisha. Glory, hallelujah. Langa o le vai o le ata o le upu. Praise the Lord. Te mia te whaofia le upu o le tua le loto. Hallelujah. Glory, hallelujah. Mai lora matanga o fia le upu o le tua. E te whaalongo o iwhaua. E la ngona ina le mano le nganga pa i o le tua. Glory, hallelujah. Praise the Lord. Whamai le tu e sa keu le si kelu. O leang le mena te vai o tu iai. O le taramasan. Whamai e sa kelu o iwi. Hallelujah. Praise the Lord. O iwi me o te vai o tu iai. Hallelujah. Whamai e sa le tu e sa kelu si kelu.
Whamata toi ole mai iwi. Whamesa keu lea tua. E te iloa lava o ele me whai. Praise the Lord. Au iwi. Pea olo walala mai le Paul nei. O isia nai papula mai. Hallelujah. Wa mamango. Hallelujah. O isia nai papula mai wa mamango. Hallelujah. Glory, hallelujah. Praise the Lord. Elango iwi ya. Elo se kunga mau, elo se pa kunga mau le mele, ba yesa kwet. Hallelujah. Elo ka fai ngakar pa kunga mau la ka fai ngakar e ku esa ke le ai. Hallelujah. O le tu esa kelu, o le falinga pe le falongo sa nanga tamal ta yao. O le falinga le wa ai esa kelu. Hallelujah. Praise the Lord. Si ili mo le kalesia. Pepese le kalesia. Hallelujah. Au mango. Wa mango. Praise the Lord. Hallelujah. Glory, hallelujah. E tau le kalesia. E ngalua le kalesia. Au mango. Hallelujah. Praise the Lord. Famai ile tu esa kelu. Famata toi ola mai. Famesa kelu le tu e te sira fia la mai oe. Glory, hallelujah. Famai ile tu esa kelu. La unga upu. Praise the Lord. Jelo si menai. La faya utara la uye kalesia. Te voe fa pe wa kaule pua malafu. Hallelujah. Olo si termina, o termina fale tonu la we kalesia vai tele. Hallelujah. Praise the Lord. Fale tonu le. Fale tonu le upu. Praise the Lord. Hallelujah. Glory, hallelujah. Wa fale tonu le upu. Praise the Lord. Hallelujah. Glory, hallelujah. Famai le tu esa kelu la unga lupu. Talo e la unga alai no fa o tangata. Soifu e peia o lo soifu le te lala mai. Tu ai tai ma fai fa. Ka kere fe ko sakala ke o kamala ai. Au tatu ta ko le ka o ke le fatas. Hallelujah. O le va ya tu sa ke esa kelu. Ai o le au ka wa isa la eru le vai ku ai. Akiro le mere kupu. Wa kau mamangoa. Kau mamangoa. Hallelujah. Hallelujah. Uolengi ango kingo. Hallelujah. Uolengi ango kingo. Wa kau mamangoa. Uolengi ango kingo. Famai tu esa kelu. Sikelu la unga lupu. O le whaalinga le mele ilo esa kelu. Au tangata o le au tau o le tua. Malanu o le tua. Le tupu o le whaalinga rea. Hallelujah. La unga le upu. Hallelujah. Tu esa kelu. Wanga yoi mea. Hallelujah. Wanga yoi. Glory, hallelujah. Alua le ivi le me pia le ivi. Alua le ivi le me pia le ivi. Te loa o tatou mea. E te iale sino matua. Hallelujah. Tu wal to ina a maile o vaenga ki au vai ai. Hallelujah. Praise the Lord. Ao le upo le tua, te ilo o ele aise me fale tonu wai. Glory, hallelujah. Te au sauristo ino fai tala e, au te iare tua o tamalo matua, alu ko ingara e fai merka au vai. Praise the Lord. A fai mai le fionga pa ia le tua, ao la unga le upu. Wanga yoi ale hivi le me pipi ai. Glory, hallelujah. Praise the Lord. Alo te whai atu ia te oi, o le whaalinga lea, hallelujah. E leo inga ngaka whioki o kaka whiola. A o lai whiola tangata, hallelujah, o lai whiola whanango Israelu, o lai tau whanango Israelu. A o mamango. Kua makua mamango ha. Kele me ua mamango. A o makua male pelepea.
mamango, malepe-lepe, salalau. Hallelujah. Praise the Lord. Wale ilonga le mea kakikia solo i vilanga ve mai tala tus pa ia. Aula unga sa kelu e foyato sa kelu. Ai wanga yoi mai le ivi, so solo le ivi le me tu ai. Praise the Lord. Hallelujah. Fa mai le tu sa kelu la sa vai. Hallelujah. Praise the Lord. Watu tu mai tangata e le siola. Fa mai loa ma le tu sa kelu. Balaulia le matangi mai matamatangi fa. Balaulia le ola. Balaulia le nganga pa ia mai matamatangi fa. Sa ito e angi mai. Praise the Lord. Sa ito e manava mai le ola i tangata ia. Glory, hallelujah. Fa mai le tu e sa kelu. O ivi na le aingo Israelu. Wala tau tangi mai a tau. Hallelujah. Wala tau wala langa mai a tau. Wala aiso la tau wha moe. Wala aiso la tau wha moe. Praise the Lord. Pero fa yatu le Paul nei e ole whaalinga nei loa e lo se tunga mau e lo tangata whiots. O tangata e whiola wala ise wha moe. Praise the Lord. Ole ekaresia. Hallelujah. Pole nuo le tu wa whiola. O ngalo lue wa tau. A wala ise wha moe sea. Praise the Lord. Wala ise upu. Wala ise mano le nganga pa iyo le tua. Praise the Lord. Hallelujah. O le tātou malosi whal tangata e whai maumba. Le seo sa pau ala talaunga. Pau ala karaunga. Wele haru la karaunga. O masaun mea. Alo seo sa. Wa wha pepe ar mea. Praise the Lord. Hallelujah. Ke yala ia. Wo ke ngia fore karesia. A wole ise pau. Praise the Lord. Hallelujah. E mana mia le wala auli o le mano le nganga pa i o le tua. Fa me ona langa lo sa kelu. Fa me sa kelu mai matamatangi fa. Se to yangi mai. Hallelujah. Se to yangi mai, se to puaina mai. Ma se to fa ulu i fo le ola i to tonu tangata ia. Hallelujah. Ala langa mai wala iso la to fa me moi. Praise the Lord. Te lo ai aingo le tua mal tatou maftanga le Paul nei. Hallelujah. Leisa mea tatou te mawhai o le tatou malos. Leisa mea tatou te mawhai o le tatou loa. Se iwana ngāre upo le tua ma le mano le nganga pa i o le tua. Tatou te wala auria le mano le nganga pa i o le tua. Se to yangi mai ati tatou. Praise the Lord. Tatou te mnau mia le mano le nganga pa ia. Ma tatou whape atu mai matamatangi wha. Se to yangi mai. Se to yangi mai. Praise the Lord. Hallelujah. Glory, hallelujah. Praise the Lord. Ole no fuanga i loa i le tua. E ngai yo i le mano le nganga pa i o le tua. Hallelujah. Praise the Lord. Ai le tua e tono se karesio fifia. E karesio oli. O le kalesia ngai luma. O le kalesia te leo lato. O le kalesia le solo muli va vita uli. O le kalesia ngai pe luma. Praise the Lord. Hallelujah. Tatou te loa le mea iai le nganga o le tua. Tatou te loa le mea iai le tua. Hallelujah. Tatou te vai ai le mamalu ma le matango fio le tua. Glory, hallelujah. Praise the Lord. Wala vale la unga mo tatou ne fiafi. Fam duia le tu ya to Paul ne. Tu natul tamal ne fiafi. Te mai sau taulanga pati mo le li po.
Kei atu lau songa te ina mo le fe au mātango fia le li i lea fiafi. Ai ona sai mai mo nisi 5 minute lea. Amen. Saka yo se mai lau wainga sa mole sa ufanga. E leia mea au aeto e le tau pālengi fo e malisi aeto. Mi ia le atua le nei pō. Se o fai tau ina le mea lea ona anga ilo le so sani atu i ato e tu sama le mata upo talanoina le sunga atu ina le fiafi. Le upo le atua whapea, I am the glory within. O au o le mamalu o lo iei to tonu i ate oe. I am the glory within. The dark cloud you see on the horizon is a sign of my coming. O le au po liuli o lo eva ai atu anga iai. O le atale na po le whaalinga o lo utoia fio mai. Many will point to the cloud and fear, but you will point to the cloud and praise. Tō tele lātou te vaavai i le ao ona lātou whewhewhe lea. A o oe e te vaai i le ao ona e vivi mai lea. Amen. Mi ia le atua le nei pō. For you know that I came to bring joy, blessings, and righteousness. That's the purpose why you need to praise me. O le mafu angara na ta wai ona e vivi mai a tau. Ona wo usau e mai le oli oli, a mai fa manuianga, a toa maleami o tonu. My kingdom will expand and grow as the children of the kingdom praise me. O lo umalo e whapena na whaalau teleina ma tuputele. O na whanau o le malo o lo lātu vivi mai I a tau. Heaven is waiting for the echo of praise to be heard on earth. O lo whaatalitali le langi le leo lau viinga. O lo whaatalitali le langi le leo o lau viinga. And the Lord said, even as my angel findeth delight in singing my praise, so you will find life and true identity when you praise and echo the angelic sound. Wow. Eu oila au angelu, lātou te fia, ma lātou pe pese yo uvi inga, lo lātou maua le ola atoa, ona o le vi inga e vatu e lau whanau o lo o ta'alili le leo pe o le leo o angelu I le langi. Never allow the evil around you to dim the glory that is within you. Awani e whaatanga le li o le pōliuli po le li o le langi nei. Na te whaapōliungia le mamalu o lo te tonu I a te oe. Ana wa'u oe wa taungai pia. So if never allow the evil around you to dim the glory that is within you. I want if I have created you for my praises. Let me hear the sound and see your glistering face as you seek me. For my little I feel for a long way the leo or lauvi inga le polne. Ia pupula yo folinga e pe ona ia fire o mai sa ilia tua ia taia. I love what you know where for a long way polne. Where for a long way polne. This is a prophetic word coming for us. Ana o oer tangata fono. Waleva na tu ilunga mai CEO lima.
Ma e declare inga le mamalu o le atua le tonu ya te oe. O le te tonu ya te oe le mamalu lea. Se le o se vi inga la umena e whai na tutu. You need to voice it. Come on, come on, come on, come on. Awala malolo, awala malolo, awala malolo. Hallelujah. The glory is within you. Lord, to tell you to any manu there. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Lion of Judah. Hallelujah, hallelujah. On sai mai pea, o le ngā ioi le li il paole nei. Le tala le tuana ia whaia oe, o le tangata whai vi inga mo ia. God has created us as worshiper. As worshiper. No. You got to lift your voice. Oh, Lion of Judah. Worship you. We worship you. Lion of Judah. Lion of Judah. Oh, hallelujah. You are holy. Let's sing it, let's sing it, let's sing it. Oh, Lion of Ua whaalongo Felicitia wa soloa I ane tavite le no fuali. The Philistine, they heard that David is now occupying the throne. Ona foi mailo le tala tu spaia. All the Philistines from the 5 nations. Wo mai umali o Philistia. For my tata war. Ele tupu le melea. Ele te tau ona ola le tamalo lea. For my na tu tavita. Mai a fape atu lona atua. O te alu. O te alu. Falongo le leo mai le langi. Ai falongo ua ngā sese. Ulu ulu la au. Ona ei loa lea ua o mua ua atu ya te oe. If you hear
the sound of the mulberry tree, you will know I am with you in the battle. I have given you the victory. Wauta pena le manu malo, moa batu ya toe le manu malo. Ole leona le usayuta, let the best pole. We worship you. Worship you, Lord. We worship you. Lion, hallelujah. Lion of Judah. You are holy, say. You are holy. Sing Lion of Judah. Oh, Lion of We worship. Lion of Judah. You are You are holy. You are holy. On side, mate. On side, mate. Tule. Tanga mai se melele sa. Timnauni e babai mai le Paul ine. I'm going to illustrate what Reverend Elder Fasio was preaching on tonight. Olela represent the Saul Auna. Ole tala fapea to spy. The Bible say, ole opuna release Yesu ile Auna asula iodevai. Avela ia le li'o tau samaanga. Notice this. Ye pu e mai le Paul ine. The miracle was not taking place when they feel the grapes. Ele tupule ba menga ele temin fa tumu wa ile melea. But when the servant moved, you know when I yoile awana, ele tupo yale ba benga. Are you catching this tonight? Ele tupo yale ba benga. Say somebody may lisa umalo. Somebody may o. Naso sole kiki koyo. Just only kick a cool of soul fell. I'll be cool. Now, well, I'm a natural by a tom. Olibai. And I said, why not? Till the Lord put out a distance. Ole Matai Male Auna. Ale open for Yesu Asula ia ma abe ile Matai. The miracle hasn't taken place. Ele tupul ba benga. Let's somebody might. Ele tupul ba benga. Let's somebody might. Ele tupul ba benga. Ale taimi no o ilima matai lea. O I na suya ele tuale mea. It takes your obedience. It takes your obedience. When you listen to the word, I follow my upu and not me let you lo ustai. The miracle will take place when you move. Hello. Engayoy let you up, engayoyatu. Lelo saula wauna. Ina wo oilima na matai. Watofo for my soul. It's a joyous wine. Ole mele lei.
Ua amatu le fesili. Tole, sue, vele, tole, o fea sawai. Sau mai lima. Sau mai le lima. O lero te toni o. Au e te whaalafi lo walii. Ia tanga te tala lo roto langa lea fio ai ia lo roto. Lo iai o ia te tonu ia te oe le pōle nei. Au e te whaalafi a teia. Whamaina tua o te fia whalongo longo i lo leo e peona pe pese angelu. He wants to hear your voice. The sound that's coming out from you. Le leo le mana oi le tua o le leo mai a oi. Sa ili mai le sofao. Say healing my soul found. That's Say it. longing by your soul found. Say lava de ora o Utah. I feel I love the valley. I say about you. Oh, I say about you. Oh, say in my life. Whoa. Say Lord. Fia manao le atua ia oe. Taufi. Ele o pue oe le mele tala noa atua ia. O le fia manao le atua ia oe. Get out of your chair. Get out of your chair. Start dancing before the Lord. Shiba nari pole. Saini maya. Ese malono pa. Mai anai mai luma mai sibai. I say about you. I say about you, let's all obiga. Oh, say in my life. Saili maya o sofa. Kelanga leona o Utah. Afio lo rufani. I say about you. I say about you, let's all obiga. Oh, my, oh, my. Oh, my Uba. Oh, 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 na numa. Ole unity. Dote mala malama fatino ino ole upulia. Lon winga agui o ya tau mala usiba. E agui ya tau mala usiba. Se siba, siba, siba.
Sila ye o lima ile atua nei po. Oh, worship you. Oh, shalama seke ele male. We worship you. We glorify you. Worship, worship the King. Worship the King. Oh, we are in His presence to magnify His name. Oh, when we seek His face, glory, glory fills this place. Oh, as we worship the King, worship the King, worship the King. I say, worship the King. We are in His presence. Oh, to magnify. Oh, when we seek His face. Oh, glory fills His place. Oh, as we worship the King. Vi är Na yele taimi pai sima maui tua sa mai ele tina a o soifua de upu fa perfectanga fa pea fa mai le tua the heart long a heartbeat o lo tatalo na fatu ile vi inga aona tangata, especially us Samoans. The drums of the islands is beating in his heart. Na ia mai le upu fa pea. O lo tata lau vi inga ai mai se tato me faili o lau pake ma meia pa mai le tua the beat of the drums of the islands. O le beat don't holo loto. Pauline, amele fa pay foi lo loto le li pe o le loto le awona. As you humble yourself before God tonight, and you say, Lord, I am your servant. I want to pay o Samuel. Don't allow yourself to become like Prophet Samuel. Lale o tau tau le whangifo. Empty. Ono lea whano noa ono me tupu tonu o le nu o le tua. Walu esa Saulo tu lai mai whawhitauli. I mean, the prophet cannot cope with all this. Nale o nofo. Sorrowful is taking over. Wana le loa lo na tua ono lea wa wha pauliu ni ngia rana wa ai ono le tūlanga le wha no noa.
Whaiwhi au, aua ne i tautauina. Aua ne i tautauina, lau whangu nifo. Ngao ngao. Aua. Don't allow the horn that you carry without the oil in it. It's not me, it's swau. For my little to whānau noa e sa ia whea. Fill your horn with oil. That's the same calling that's coming upon us. Don't empty the horn, because actually the authority that carries that horn, it needs to pour out the oil. Your flow per swau. Your tafe per swau. Aua nei ngao ngao. Amen. Amen. Au whainga ruenga, amen. There are Davids. Lo iai ta vita. O le tu tono ala ngā ruenga. E mena o bia lo tango sa saa iei suau. And release the word for this time and season. Nale upu, we need some worshiper. We need some worshiper. Tangata mawhainga tāle la aua sau whalinga. Oh, hallelujah. Tangata mawhaina si'ilima sau whalinga. O le taimi ana papai ai lima te malo tā vita. Mamata na toksa na lau. Whamaile atua angelu. Te fia le tamarala. You need to touch heaven with your worship. Hallelujah. Sekele mande. Korima shike ele mande. Oh, hallelujah. Rive. Rimande le boseke. Hallelujah. Hallelujah. Worship him. Worship him. Tala ya oe le whaiwhi au. Te le loa poai oe, I don't know who you are in this, you're in this place. You are so frustrated
You're so frustrated in the ministry. Wo o lo mafofau on o tulanga whaingatā le ngā luenga. Wo o lo mafofau na whapeifo le li'i pe moni e alo wala uina. You question your own calling. You are in this place tonight. Wa avea me te tupu ma me tula'i mai. You are getting to the point of you want to throw in the towel and walk away. But God say, this is the beginning of your trial. O le amatanga lea o tofo tofonga. Because somehow, wakau abe esele faalinga o le mea na tu'ia o e ono o mea lo e vaaya tu'iai. But God is coming back to stir your heart. E lo le taimi, e te whaano no ai. A le taimi, e te pursue ai. Ma e loa, e le uma le wala aua le li. Lo iai, e whaamoe moe, e peo e ta oto ai a aolo tama. You are in this building, you hear me. A whai e uma le lotu, e te tauna e angai mai luma i. A wata mai li wa aia tangata. Don't look at what people, look at the people tonight. But you need to walk up here because the Lord is saying this. He's going to strengthen you and He's going to give you a new anointing so you will strive forth. Oh. If you be honest with the Lord tonight, I would have I for listangata on era swalivali mai lo le luma as we keep on singing. Praise the Lord. Oh, hallelujah. Yes. Te wala watu sunga fe ringa o mai te ta. Sunga talo I for sunga fa evangelia mo lo fa tua. Talo mai mo le uso au ona lo to tuli I mo lo fa tua. Come on, tato foi la lo tu lo e tu mai. Palo ro mai lo lima agree. A o fai e limo an o agree mai. Enti na te talo. Come on, I want you to come forth. Talo mo. Va aya leli. Wo va aya leli. Lo no fo adi. Hallelujah. Swau umai le langi. Toi fau uina I la tau leli. Oh, hallelujah. O le manu malo le atua.
Ole manu malo. Sili, sili, oh. Papa say, Papa say, Papa say, Papa Sili, sili, oh. Pepe say, Pepe say, Epa, Ia, Ema, Malu, Esili, Silio, Leali. Loyal to my child, lot. There's a young woman in the house. Tele mo faina e whaamanga loina le tangata le lo loto it's your own uncle. Tele faina e whaamanga loa. He has abused you. Na ia whaaleanga oe. You lo tene talabo. You are in the house. A whae mo'ila le whailonga mai le atua, whailo mai le li le mea lea. E mana o mia oe le whaasaulo toina o oe le pōle nei. A whai fo i toa lo loto, sa vali mai loa. Sa vali mai loa. Lo e iai tono al whale le pōle nei. A wana ilo ka whaamanianga le atua because you carry that burden within you. And you cannot forgive this individual of what he has done to you. You are in the building. You need to be set free tonight. I'm talking about this young woman. You're looking right at me tonight. You need to be set free. Oh, hallelujah. As we I wait. just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I Move up. know there Just is so peace within your presence. I speak Jesus. I just want to speak the name of Jesus till every dark addiction starts to break. Declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus. Cause your name is power. Your name is healing. Bye-bye. Your name is What happened? break every How old are you now? Huh? How old are you? 23. 23. Alalo matuan tu pone mele. How old are you when this thing took place? 20. And you still carry this in you.
Look at me. Tonight, don't allow the devil. No, look at me. Don't allow the enemy to steal. You are such a beautiful young woman. And you have a destiny in God. Don't allow this thing. You need to forgive this person tonight. Okay? Na milo fa sauloto inol tangata le ona maile le tol oli lo loto. I fa mo te le la ta pena le to mo e. Don't allow that thing to hinder your walk with your Lord. Okay? Now lift your hands to the Lord. Fata tai me lo te talo nei. Yesue le alo le tua. Wa isilo fia lo loto le pone. Ya solene. Te fa mangalo le tangata le. Le mena ya faya ya ta. O a o lo wa fa fine. O le pole ne. Fa sa o loto ma ya. Fa oli lo loto. Now release it to the Lord. Oh, Yaramasekele. Release it. Release it. Release it. Oh, Yaramasekele. Batumu tenele tama. Batumu. Fill her with joy. Fill her with your love. Jesus from the mountain. Jesus in the streets. Jesus in the darkness. Yes. For every enemy. Jesus for my family. I speak the holy name. Jesus. Shout Jesus from the mountain. Shout Jesus from the mountain. Jesus in the street. Jesus in the darkness. For every enemy. Release. Stay there. Tama, release the fallen. Oh, hallelujah. Shout Jesus from the Set her free. mountain. Set her free, Lord. Set her free. Oh, they must seek it, Monday. Set her free. Jesus fire. Jesus for my family. I speak the holy name. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, your name is power. Your name. Your name is healing. Your name. Your name is love. Break every stronghold. Break every stronghold. Oh, hallelujah. The shadow. When I Tatalo fatumu your tenele. name is Pray, pray. Tatalo fatumu tenele le mano leli. Your name is healing. Your name is love. break every stronghold. Break every stronghold. Au tele ino foi lalo. Lo iai le urungali I lo tono fale le polene. Fe falo I tele lo ainga wa o taimi o mata na lo tala noa. Te lo mana o fa penano lo tetea. You're getting to that stage. Tele taimi your argue fi now. Ele o yesi to fi mali e tono lo fale. A fai te whalongo mai lo leo le pole nei. A oe le tupu ele me lea maro taurua. Make your way up here. Lo yei au na le tua talo mo o lua le pole nei. Hallelujah. Let's sing it again. A fai lo yei o le pole nei. Sabali mai. A wacha baba ai Shout Jesus from the mountain. Shout Jesus from the mountain. Oh, Jesus. Oh,
mo oi. Le ainga lea. Jesus for Jesus for my family, I speak the holy name. Jesus. Chama. Yang le le ainga le po ai lava. Don't allow the mele o la masiasi. The taufi ai le famanianga we mana e fatupu lo la ainga. Don't allow the enemy to destroy this relationship. O te amaya I la ua inu molo no fali I po ai la pa I le whaina sau ono le ai whaale tangata. I pray that you would touch them tonight. Touch them. Pe iana e whaasao loto I lantou nei, e mna umia fo I la ua, on whaasao loto ina. Hallelujah. O si, holy Maya Yesu. Let's worship Him and close. Lo uleo, oi foi, o mea umana, o ma chau chau oe, si, o ulima ya Yesu. Lo uleo, hallelujah. Oh, foi a te o mea umana, o ma chau chau oi. Oh, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Ya tato walala mai faftai. Tato ta pena mo fafi fianga la utalvo le po le sunga ile. Evangelia ya fiu male kalesia ya mai se foi le sunga ya kesene male kalesia
Ia tuina atu i le sunga ia o kisene. Kisene ia maleka le sia mo le nei ia fiafi. Te loa le alava alu mai i. Ia. Tu fata seu ao le fiafi ave sau popo i le atua. Amen. E se ale fa maoni o le atua. O ta pena mai le au tala voua. Sale chicken. Amen. Sale moa. No ai sale moa. Ia. Stay mi mua le wa. Tu la ele au tala vo ko ki fefe o mai. E fefe ai le fa fefe la wa. Ia anga ilo no. Lua ni fai numero au ta pe na ile ne au tala vo. Ia ole la lo le ta inga sunga la wa o ya tone ia male fine a mele. Ia la tu ta ina ole nei foi au tala vo. Ia na mata le to la iti. Ia au le lava e. Ia lava solo le tino le anga le ole tu o tono fol ne ka le sia. Ia ele o se me mita ai. E tala l'apostolo Paulo wa lava le sa tau ke riso e mita ai. Wa lava le na e fai masulu mala me pa e fa mala mai no noa. Ia ole le fiafi. Ia sauni le au tala vau. Ia mo se fai numera e lua. Ia e fa maulunga ele vi ingo le atua. Ia anga le lei fa manuia le atua le ne fiafi. Ia awale tapenanga. Ia mai so si sila. Ia le mamalo le au sfono ne fiafi.
Ya. Le aussi betul wale tahu fa aussi yes. Dia menang yes fa aussi yes. Ya, osale wale no men fa aussi yes. Sometimes I fall to my knees and pray. Come, Jesus, come. Let today be the day. Sometimes I feel like I'm gonna break, but I'm holding on to a hope that won't fade. Come, Jesus, come. We've been waiting so long for the day you return to heal every hurt and right every wrong. We need you right now. Come and turn this around. Deep down I know this world isn't home. Come, Jesus, come. There'll be no war, and there'll be no change when Jesus comes. Let today be the day. He'll come for the weak and the strong just the same, and all will believe in the power of his name. Come, Jesus, come. We've been waiting so long for the day you return to heal every hurt and right every wrong. We need you right now. Come and turn this around. Deep down I know this world isn't home. Come, Jesus, come. Come, Jesus, come. One day he'll come and we'll stand face to face. Come and lay it all down, 'cause it might be today. The time is right now. There's no need to wait. Your past will be washed by rivers of grace. Come, Jesus, come. We've been waiting so long for the day you return to heal every hurt and right every wrong.
Praise the Lord. Hallelujah. Ia na tu sunga ya kuso male. Na tu lo. Ya, abis au lang pati-pati vi ia leli. Mai ata mai le umar tatu sauninga. Where can you say amen? Say praise the Lord. Mai fasio eles. Ya. Ole Yesu ai tatu umar vi ia leli. So tu ina pa ia mal malu ia le ni baeng ole fiafi manato le lau male no mo matou. Mo le atu le ngang fa tai lo sunga bishop fa pe fo ile komiti fa fo ole fontanga. Sa lilo manato ana tu fanga lilo tapa ole ala taua. Sa le so matou la ngone mo so matou wa no. O te ilva engol por kalam e mawala matou po tasi. Le lau te ata wa lua nei po. A se vai me tasi vai va ono. Sa ave ai ya mata la vola titi ile alo fatu noa. A tu tato e kalesia i tono vai vaset tai. Le tu ai nei fale o taito fo ile le vai mai ia le malo soi. A wa miki kangaka. Na le fale mana ia na. Ile li. Ole sila me alo fale sa mau mai fo ile alo fatu no le fo sa tang fo yen ngal benga fiu man sa vai sa fai pes savali a wo te ila na po man nei ile yen pes savali ye se ko fa fangu mai lungal pes savali po a mai e luan ai tema ma tu ta pena yai ole pes savali ma le pese tasi ole pese fai ona tanga tele tu ai tanga ole pes fai tanga. Can you say amen? Say praise the Lord. God is good. Ole ngol pese mua. We are united in Jesus Christ. Amen. Ya, tasi tatou ono le atua. Ole ngol pese lona lua. Ole alo uloto neva mayo bishop. The glory is in you. Alela sival eu talvo le a fiu. Fai mai. Every tribe will see your glory. Amen. Lono winga Australia, America. Say praise the Lord. Aua te amana ia pe ale sa o la tanga. E tatou wo fa atasi o ha me o tatou maua fa e ni fol fa taulanga fa sa fa taulanga e vi ia le tua. Te ave sa taulanga pa te vi ia le tua. Wali ko sa ungi ali. Ia vi ia le tua fa manu ia le tua.
Ba tu mai sau pa che vi la tu le fiaf. Mai sau pa ti mo la o the youth in Nepal sunga ya sene ya mai se foile sunga fa evangelia ya fiu mal fa tu mai se le kalesia. Ia toi fa manatu atu fa mole. Toi fa manatu atu le tato seminar le taiao ele na o fa ife au amene o tato nga fono malava taimi o le tato seminar le taiao ia fa mole e mana o mia i tato malava pe ona e tu inai na tu ai lo ainga malawe kalesia. Hiva le taiao o le sunga ya Samuel pali ti ia la to ia ta penaina ia musika mo taiao ia popes pesenga taiao ta tu semina fa malosi ia sunga le evangelia ia fiu ele upo le tua amene amene mai sau pate via le tua ta tu semina o ia le sunga ia salesa Siona ia sunga ya salesa ia la ua ia la ngā lulu e tai ao mo le o ina le upo le tua ia ona tuinatu fo i lea le tātou tama e closing le tātou ta upo a tai ao ia tautua nā mautou wha mole i le iwa i le tai ao le tātou seminar ia su mai tai ao fo i whanu manga le lei, ia mo lau tā mo enga o le nei tausanga. Mo le atu le nganga whaftai, le tusai mai la tō na whapena, na whiangai ma le upo le atua le nei aso. Mai ai le tai ao se o mai le nei pō, ia vi ia lava le atua tonu a whaamalia ina, o tātou loto mautou whina ngalo, i se upu whapena na tō matau atu e lau whainga luenga. Mai se tātou tamata i tai le nei asu. Ia mō whanumanga le lei o lau wholaunga i le lua se lima i le nei tausanga whaftai atu. Tau ina alofa le atua pole tele. Mau alo tau soifua ma si o tau ola. Mai se whafuolo ina pēr le malosi le tino ma le nganga o si o tātou tamata i tai. Ia awa fuafuanga o le nei wha moe. Nisi foi o au na no wha pēnā na mafuta mai nei pō. Ia wha manuia tele le atua whaftai su mai matara mai au. Whai foi o na tātou ngā lulue ma tātou whalonglongo i le upu o le atua le nei pō. Wha manuia a tātou ta ape le nei pō. Ia toi foi o tau ainga. Ia lofa le atua pule tele tai mua tai muli. Ave ta vale fata unu lo soifua ma si o mātou ola. I o tātou ainga tātou wheloa i tai ao, i le iwa i le tai ao ono Jesu. Amene ma amene. Whamanuia tele le tua ia tau tonu nei pō. Amene. Overcome.